Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 20 tarík Epril 2025, roibaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Arkan raijjot Mog bagir zoriya Rohingyar mamela hól ói no óiye de yián dahá zar hoi elan Bangladecor. Arkan raijjot hár koum ettefak gorí táki faribálla ham gorí zar hoi elan zimmadar ókkolor. Bormar decor Champion-or Palawa cóorot Céng koum uggúare rep goijjé Mog bagi. Cóto Mandalay militarir hámela decíttár lustan mot. Bangladece hótifuron tuar Pakistanottún. Hóboror tofsil. 2016-2017 máde Arkanor watoni decítta Rohingya musolman ókkolore Bormar hókumotor torfóttun koum hótom karwai jenosaid gorónor zoriya házar házar Rohingya ókkolore Arkanor zobinor uore cóhid gorí félaiyóre 12 lakor uore Rohingya ókkolore Bangladecót dura diyé de Rohingya ókkolor wafesir mamelar babote din bodin Bangladecor torfóttun báfa sinta gorí zadde yiánore Bangladecor toitta hókumotor zimmadar ókkolor torfóttun elan goríyore aiccé. Ehónor thaimor máde Rohingyar wafesir mamela cúde Mog bagir zoriya cántir tor loi óiyore aiyér de yián dahá no zar hoiyóre yó Bangladecor hóbor ókkolot lekíyore aiccé de yiánot dó ehónor thaimor máze zetodin foijjonto Arkan raijjor máze Rohingyare wafes no niza, etodin foijjonto Bormar mamelare hól óibo de yiánore dahá no zar hoiyóre yó Bangladecor nangenkari wenji Tohid Husenor torfóttun elan goríyore aiccé. Rohingyalla buliyóre Bormar hókumotor torfóttun báfa sinta gorí zailé yó Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje de dhai Mog bagir zoriya Rohingyar wafesir mamelar babote báfa sinta gorí za foredde hoiyóre yó Bangladecor torfóttun elan gorí aiccé de yiánot dó Arkan raijjor máze Mogor torfóttun hátiyar dóijje de dhai Mog bagi hoó de ítara honó hókumot no, cántir tor loi boithókot mocuwara goittó yó muckil ói zargói hoiyóre Bangladecor torfóttun elan goríyore aiccé. Bormar mamela etodin foijjonto hól no óibo, zetodin foijjonto Rohingyar wafesir mamelar ham joldittú joldi no goré, etodin foijjonto Bormat cánti aibó de yián dahá no zar hoiyóre yó Bangladecor torfóttun elan goríyore aiccé. Hár thaimor máze Bangladece Rohingyalla cántir torfor ham gorí zadde yiánore yó elan goijjé. Yián óiye de Bangladec riport. Arkan raijjot asé de hár koum hár dórmor manúic ókkol ettefak gorí táki faribólla buliyóre hár thaimor máze AAUL or torfóttun ham gorí zar hoiyóre Mog ókkolor torfóttun elan gorí aiyér de yó asé. Ehónor thaimor máze Rohingyar maiyafuain beçiyain ókkolore dakiyóre boiçók miting ókkol mocuwara ókkol gorí aiyér de éçe hár maiyafuain ókkolore elóm fori zaibolla buliyóre dó morotfuainde zendilla ham gorí zar, é torika loi maiyafuain ókkol tokka tuçíbolla buliyóre boiçókor máze din din elan ókkol gorí aiyér de yó asé. Koum dórmo forok no goríyore cántir torof loi Arkanor zobinor uore bocóti gorí faribólla buliyóre ham gorí zar hoiyóre yó uggúa Mogor fuar torfóttun elan gorí aiccé de yiánot dó ehónor thaimor máze Arkanor hál haliyot agottúare cánti ói aiyér de yián dahá zar hoi Mogor midiya ókkolor torfóttun lekáleki ókkol gorí aiyér de yó asé. Arkan raijjo Mondu, Butidong, Yatidong, Aikkap, Cópru, Cótot asé de Musolman Rohingya ókkololla buliyóre Mog ókkolor torfóttun ham gorí zar hoi elan gorí ailé yó din din Rohingya koumor uore zulum ókkol zari gorí laikké de yó asé. Arkanot asé de Kui, Murung, Mog, Rohingya, oinno koum ókkol cánti gorí táki faribólla buliyóre ham gorí zar hoiyóre yó elan goijjé. Yián óiye de Mondu Daily News riport. Bormar decór Champion hoó de yiánor Palawa cóorore Mog bagir torfóttun kobza gorí ehónor thaimor máze Mog ókkolor torfóttun hókumot gorí zadde yiánore Championor sitta uggúar torfóttun elan gorí aiccé de yiánot dó ehónor thaimor máze Cáng koumor maiyafuain ókkolottún refor cíkar wala boni aá foredde yiánore yó elan goríyore aiccé. Eprilor 5 taríkor 9 baijjé de thaimor máze 25 bosór umor óiye de uggúa Chang maiyafuaré Mog bagir torfóttun rep goijjé dé yiánoré é maiyafua íbar torfóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánoddú rep gorédde thaimor mazé hóorir torfóttun tuonor zoriya hóoriye uzor diyé dé yiánolla búliyoré hóoriye basai loi faijjé dé yiánoré yó maiyafua íbar torfóttun elan gorí aiccé dé yiánoddú 2 bosóror uore uggúa fua yó maiyafua íbattún asé. Ehónor thaimor mazé é biyáta maiyafua íbaré Mog bagir torfóttun rep gorí aiccé dé yiánolla búli decítta ókkol becá perecanit asé dé yiánoddú ehónor thaimor mazé Chan Painet asé dé manúic ókkolor bútore Poluwar manúic ókkol becá-becí sintat asé dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánoddú 2024 Novembor macór mazé Mog bagiye Poluwa cóor hoóde yiánor mazé becá-becí sekkéng ókkol loiyóre ham ókkol gorí zadde éçe ódode Chang maiyafuain ókkolóre mudímu ókkol gorí zadde yiánoré yó perecanir sáte elan goijjé. Yián óiye dé Chang riport. Bormar decór zaga zaga militari hókumotor torfóttun hámela ókkol gorí zadde íbar mazé decíttar moot gáil ódde yiánoré Western Newsor mazé lekíyoré aiccé. Arkanor cóto cóor hoóde yiánoré Mog bagir torfóttun kobza gorí raikké dé yiánolla búliyoré din din militarir torfóttun hámela ókkol gorí aiyér dé íbar mazé decíttar moot ódde yiánoddú ehónor thaimor mazé cótor manúic ókkol becá-becí perecanit asé dé yiánoré elan gorí aiccé dé yiánoddú Eprilor 19 tarikor binná 3 baijjé dé thaimor mazé militarir torfóttun jet plane loiyóre 10ór uore bum maijjé dé íbar mazé decítta ekzonor moot óiyoré 20 zonor uore decítta gáil óiye dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánoddú decíttar górbari yó lustan óiye dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Mandalay Times hoóde yiánor Tepincheng cóor hoóde yiánot asé dé Lincha fara hoóde yiánor mazé yó militarir torfóttun jet fighter loiyóre hámela gorí aiccé dé íbar mazé 12 zonor uore decíttar moot óiyoré becá-becí decítta ókkol gáil óiye dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánoddú moot óiye dé éçe gura fuain ókkoló becá-becí cámil asé dé yiánoré yó perecanir sáte decítta ókkolé elan gorí aiccé dé yiánoddú ehónor thaimor mazé Mandalay Times hoóde yiánor manúic ókkol din din perecanit asé, ek dhákottú militari hámela gorér. Ehónor thaimot Mandalayr manúic ókkol becá-becí perecanit asé dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Western News riport. Bangladec loiyóre, Pakistan loiyóre, Bangladecór Dhakar mazé boiçókot mocra gorí aiccé dé íbar mazé 1971or mazé Bangladecór azadir thaimor mazé Pakistanor torfóttun jenosaid goijjé dé yiánolla búliyoré Bangladece Pakistanottún hótifuron gunári magedde yiánoré Nirindra hóbor mazé lekíyoré aiccé. 4.5 biliyon thiañré Bangladece hótifuron Pakistanottún magedde yiánoré yó Bangladecór Wangrichu thana Jasim Uddinor torfóttun elan goríyoré aiccé. 1971or mazé becá-becí Pakistanor torfóttun Bangladecí maincór uore koum hótom karwai gorí aiccé dé yiánolla búli Bangladecór torfóttun hótifuron gunári magedde yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánoddú lamba thaim foijjonto Pakistan loiyóre Bangladec loiyóre cócoduri gorí zaibar babote eddúr duniyan decór cántir babote yó mocra goríyoré aiccé. Yián óiye dé Bangladec riport. ARC Newsore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.